Традициала ахәыҷқәа рыхьчара жәларбжьаратәи амш аҳаҭыр азы Аҟәафон Кьараз иазоунажьит 220 000 мааҭ аԥара. Уи иалҵшәахеит афонд зыцхыраауа ахәыҷқәа хәымш аԥхынтә лагер рзеиҿкаара. На самом деле этот лагерь пятидневный, он не образовательный, он не оздоровительный. Это просто развлечение, просто детские улыбки, веселье и смех. И мы надеемся, что нам удалось подарить детям положительные эмоции, и у них останется в памяти на всю жизнь вот эти вот пять дней, которые они провели вместе с нами. 25-ҩык ахәыҷқәа ирзаԥҵан еиуеиԥшымыз арлахҿыхратә ныҟәарақәа, аниматорцәеи дареи реицыхәмарра, акино ашҟа ацара, аҳамҭақәа уҳәа ахәыҷы дхызхша аусмҩаԥгатәқәа жәпакы ирылахәын. Ҳара дара рзы иҟаҳҵеит уи аҩыза апрограмма, дара ирыман алшара рхы аладырхәырц еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа Аҟәа имҩаԥысуаз ахәыҷқәа рымш иазкны, насгьы аекскурсиақәа. Ҭабуп ҳәа раҳәарц ҳҭахуп зегьы иҳацхраауаз, ҭабуп ҳәа лаҳәарц ҳҭахуп Кьараз аиҳабы Кама Гопиа, избанзар ла лыда ари еиԥш аусмҩаԥгатә даараӡа ицәгьан аҟаҵара. Аҳҭнықалақь аҿы рыԥсшьара мшқәа рхыргон Гәдоуҭантәи, Гәылрыԥшьынтәи, Очамчырантәи, Тҟәарчалнтәи, убас Аҟәа ақалақь аҿынтә ахәыҷқәа. Уи иабзоураны афонд анапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа идырҳаит аҩызцәа ҿыцқәа. Иахьа сахьоу даара исгәаԥхеит. Ампыл сасит, сыхәмарит, сызхара, сыԥеит сызхара. Абра исгәаԥхеит. Скатаит, сыхәмарит, агорка аантәи уажәы сылбаауеит. Ҽазнык аԥхьара сырҭаз, ҽазнык саауеит. Сара сахьоу сгәаԥхо даара. Ампылқәа рҟны сыхәмарит. Асеткаҟны сыхәмарит. Уаҳа ара узҭатәоу закәи ианаҵо? Ари укатаиуа. Угьежьуама? Еи, угьежьуеит. Агорка аҟны сақәтәан сылбаауан. Иацы шәабаҟаз иацы? Иацы адельфинқәа. Адельфинқәа уаанӡа исымбаӡацт. Аҟәафон Кьараз еицымҩаԥыргаз акциа рыбжьы ақәдыргеит аԥсшьарҭа ҭыԥ МВО аусзуҩцәа. Урҭ ахәыҷқәа ашьҭаларҭатә корпус хәыда-ԥсада ирзалырхит. Атурист компаниа Аԥсуа тур убасгьы хәыда-ԥсада аӡиа риҵахь аныҟәарақәа рзеиҿнакааит, Афонтәи аҳаԥы иаҭааит. Пицунда адельфинариеи арлахҿыхратә центр Леони ахәыҷқәа рыдыркылеит хәыда-ԥсада. Арҭ мыхәмарра ауама, ҳхәыҷқәа рами? Арҭ хәыҷык авнимание бзиак ҟауҵар ахәыҷқәа рзыҳәан даара даргьы ргәы иахәоит, ҳаргьы ҳгәы иахәоит ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа рзыҳәан ами ҳаԥсы зҭоу. Абри аҩыза апроект иулшозар уадгылар бзиоуп. Уи ажәатәыла смырбгеит сара, аха нас аԥара змам, хәыҷык ирыцҳауа урыцхраар, уи уаԥхьаҟагьы анцәа иуԥигало. Арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа ирылахәын хәышықәса инаркны жәшықәса рҟынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Арҭ амшқәа ирылагӡаны дара идырҳаз, аҩызцәа ирбаз аҭыԥ ԥшӡарақәа ирзеиҿкааз арлахҿыхратә усмҩаԥгатәқәа акыр аамҭа рхаҿы иаанхоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.